Parlamentu Nasionál husu governu atu halo intervensaun ho urjente liga ho presu foos ne'ebé kontinua sa'e maka'as iha merkadoria hodi fó impaktu ba povu kbiit-laek sira. Tanba Prezidente Repúblika promulga ona orsamentu retifikativu tinan 2023, ne'ebé ho montante millaun ida resin, tuir lei númeru 17/2023, no publika ona iha Jornál da Repúblika iha sesta-feira semana rua liubá. Atu hamenus impaktu inflasaun, inklui kustu moris ne'ebé akontese iha rai-laran, governu halo ajustamentu ida ba impostu konsumu seletivu no impostu aduaneiru importasaun ne'ebé aplika iha tinan 2023, hodi bele proteje populasaun nia kapasidade atu sosa sasán. Portantu, orsamentu ne'ebé aprova ona ne'e dolar amerikanu tokon 400 resin alokadu ba asuntu ekonómiku, maibé realidade folin sasán iha merkadu seidauk normaliza, no governu ho Parlamentu Nasionál rasik altera ona lei kona-ba hatún impostu ne'e. Xefe bankada CNRT, Duarte Nunes hateten, AIFAESA tenke fó informasaun klaru ba públiku kona-ba folin foos iha merkadu rai-laran, presiza halo intervensaun ho urjente. Ha'u espera tenke halo. Ha'u espera katak halo para, tanba se buat ne'e mai husi liur, mai husi nasaun seluk maka ita hola, sira sa'e ne'ebá. Transporte ho buat sira-ne'e hotu tenke iha uniforme, ne'e? Depois impostu iha alfándega, buat sira-ne'e tenke sa'e. Agora, oinsá mak hatún ne'e, ne'e governu nia devér atu buka dalan atu bele halo intervensaun, karik ita-nia estoke. Kontribuisaun ida mak ita hatún tiha be impostu ne'e, mas ne'e la sufisiente tanba iha nia hun ne'e, na'in ne'e mak aumenta, aumenta. Agora ita hola, ita tama sá. Ne'e realidade, mas buat bisnis ne'e. Ita ema negosiante ida hola mais dua. Entaun, ne'e tenke sa'e. Tuir buat ne'e tenke manán, ne'e tenke manán, signifika nia persentajen ba nia fa'an tenke, agora ne'e ho AIFAESA mak hatene saida, hira mak tenke hola. I AIFAESA mak tenke hatene, mais ne'ebé foos ne'e, mais ne'ebé sira hatene, sira hatene folin husi hun hira. Sira mak tenke fó informasaun, tanba saida mak. Iha fatin hanesan, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay dehan, taxa ne'e problema governu nian, Ministériu Komérsiu no Indústria, no CLN tenke halo intervensaun lalais ba presu foos iha merkadu. Ne'e problema governu nian, ami hein katak bele karu iha rai-liur mak mai, para além de taxa ke uluk sa'e ne'e, ita iha problema tanba dezastres naturais iha rai seluk ne'ebé haruka foos, ita sosa foos ba. Maibé situasaun hanesan ne'e governu iha intervensaun iha merkadu, sira mós iha stok ai-han, para hodi bele intervein, para hodi hatún presu ne'e. Ne'ebé problema governu nian, ami kritika tanba populasaun husu para hatún presu, maibé até ke pontu hatún, ha'u hanoin tenke iha negosiasoens ho importadores ho governu rasik atu kontrola. Signifika presiza intervensaun lalais? Klaru, i ida-ne'e governu hatene nia papél. Ita-boot bá husu iha CLN, ho mós ministru MTCE, ya? Para sira mak kontrola. Bá husu sira, ami kritika. Tá bem? Prezidente, iha Antes ne'e, Parlamentu Nasionál ezije beibeik ona kona-ba problema presu foos ne'e iha plenária, tanba implika diretamente ba povu ki'ik sira ne'ebé la iha kbiit rendimentu hodi sosa foos ho presu karun. Parlamentu Nasionál mós husu ba governu tenke hasa'e produsaun rai-laran, nune'e labele depende beibeik ba sasán importasaun sira, liuliu foos no produtu seluk tan. Entretantu, Sentru Lojístika Nasionál rekomenda ona ba Ministériu Komérsiu Indústria atu halo intervensaun urjente ba presu foos iha merkadu, maibé realidade to'o agora seidauk normaliza. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.